Chipani cha Democratic Progressive Party chalemba nkhani imeneyo alemba pa tsamba la mchezo la Facebook komano nkhaniyo ikhuza ndi bungwe la Malawi Electoral Commission. Tikupempha kuti ambiri tinatsatira bwino kuti bungwe limene la MEC panali pa 27 August 2025 iwo ndithu anapangisa chisankho choyesezera chimene amachitchula pa Chingerezi kuti dry run. Ndiye chisankho chimenecho anasankha ndithu madera aphungu oti apange choyesezera chimenecho ndikuti madera onse akaphatikiza makwana ndithu 73 nde kumadera amenewo amachoka ndithu maboma osiyanasiyana. Tinaona ndithu kuti unali boma la Chitipa, Chikwawa, Blantyre, Dowa, Mchinji, Kasungu, Dedza, Lilongwe, Nkhatabe, Mzimba, Balaka komanso ndithu maboma ena ndithu amene anali pa ndandanda umenewo. Ndeno posatira ndi mene zinaendera kumenekoko zikuonesa zona kuti zimene amafuna bungwe limene la Malawi Electoral Commission ndikuti zinaendera bwinobwino chifukwa mukufotokoza kwa mmodzi wa makomishona kumeneko amene watu ndi Limbikani Kamulongera amene watu ndithu ni mmodzi wa makomishona akubungwe limene la ku MEC. Nde cholinga cha zisankho zimenezo amafuna ndithu kuti aone kuti zida zimene zagwiritsa ntchito pa tsiku lovota zimenezo ndikuti ambiri utsatira bwino kuti amene amati agwiritsa ntchito njira ya mathematics. Ndeno zida zimenezo amaziyesa kuti kodi pa tsiku la chisankho ndikuti zagwira ntchito bwinobwino sikuzakhala mavuto ena ngati pali mavuto ndikuti agwiregwire aone kuti chisogolo chikhala chotani. Ndeno posatira zimenezo akuti ndithu zosatira zakumenekoko of course sanazilengeze ku public ambiri ndithu sitikudziwa komano akuti achipani cha Democratic Progressive Party ndikuti anakhala ndi mpata oti anasuzumira ku zosatira za chisankho zimenezo. Nde mukufotokoza kwawo akunena zona kuti zosatira zimenezo makamaka zimene zinachokera maboma a chigawo chapakati ndikuti kumeneko ndi ku Dedza, ku Lilongwe, kumeneko ndikuti ndi ku Mchinji komanso ku Kasungu. Ndikuti zosatira zimenezo zimakomera ndithu chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi mtsogoleri wake amene watu ndi Arthur Peter Mutharika ndi amene amasogola pa zosatira zimenezo. Ngakhale kuti akuti anthu amene akuluakulu akubungwe limene la Malawi Electoral Commission ndikuti zosatira zimenezo sanalengeze pa chifotokoza kale kuti zosatira zimenezo anazisunga ndithu kulibe amene anakhala ndi information. Ndikuti ndi akuluakuluwo ndikuti ndi awa amene akunena zona kuti akuti ali ndi information kuti iwo ndithu amasogola kupambana ngakhale chipani cha Malawi Congress Party. Nde iwo amanena zona kuti ena ake makatu pa post imeneyo ena ake amene amazimva kuti ku Central Region ndikuti ndi stronghold yawo komano anthu amene wawa zikuoneka ndithu zawavuta ndimene alembera pa uthenga umenewo. Nde uthenga umenewo wapitiriranso maka kunena zona kuti akuluakulu akubungwe limene la Malawi Electoral Commission ndikuti sanapereke uthenga umenewo kwa akuluakulu a zipani zawo makamaka ndoti akuti amene amaseva ndesi zoti akuluakulu ake akutanthauza ndani kandi ma commissioners kaya kutanthauza ndoti ndi pampando abungwe limene la MEC komano akuti ndithu anthu amenewo ndikuti sanauze mabwana awo makapopa ndithu kuti zosatira zimenezo akazimva ndikuti ziwakhumudwitsa ndikuti sizakondweretsa ndikuti pakhangati kuti pabwera kusamvana pakati pa akuluakulu aku chipani chimenecho komanso ndithu akuluakulu akubungwe limene la Malawi Electoral Commission ndimene afotokozera pamenepo. Nde akunena zona kuti ena ake ndithu amazimva kuti stronghold yawo ndikuti ifeyo ndithu takwanisa kupanga penetrate nde potengera kuti stronghold ya Central Region ndikuti ndi ya chipani chimene cha Malawi Congress Party tikupera mbiri tikudziwa bwino. Komabe ife mera fotokozeramo tilibe umboni weniweni zonena kuti zimene akunena DPPs ndi zoona kapena kandi propaganda sitikudziwa komano titha kunena zona kuti mwina iwo ali ndi information potengera kuti kubungwe limene la Malawi Electoral Commission iwo ndithu ali ndi ma commissioners amene amayimira chipani chimene cha DPP kumene tikupempha kuti ambiri tikutsatira bwino kuti kuli Caroline Mfune ndi anzawo ndithu ndi amene akuyimira chipani chimene cha DPP. Ndeka amene anapasa information ndi amene wakaya anapeza bwanji mwina njira zina sitikudziwa kwanu ndimene ndithu alembera pamenepo. Komabe potenga ndithu kuti kwakha kuchitika kafukufuku osiyanasiyana amene amaonesa zona kuti amakomera ndithu chipani chimene cha DPP
ndi nkutheka mwina zimene akuyankhulazi zithokabe ndithu kuti zikupereka sense. Ndeno potengera kuti poyesezera zimene ankayesezera zimenezi maka mavoti amenewa ku main tally center ndi kuti ndi ku BICC ku Lilongwe kumene ndithu amalandira zosatira zochoka ndithu ku madera amene amayesezera chisankho chimenecho. Komano mmene zinakhalira amene watu akamulongera a commission amene akamulongera anafotokoza kunazona kuti ndithu sanakumane ndi vuto linalilonse. Kono potengera ndi information imene ndithu tinafufuza makambiri tikutsatiraso bwino kuti kuma centers ena kunabwera ndithu mavuto komano kuti amene wasanafune ndithu kufotokoza kuti kunali mavuto ngati amenewo. Komano tikatenga ndithu center ya kuchiuzira kumene kundi ku Lilongwe tikupeza kuti amene timakhala ku Lilongwe tikudziwa bwino kwachiuzira ndi kuti ndi tikachoka ndithu pa trading ya pa area 23 kumapita chauko amati chakukang'oma uko ndi kuti ndi kumene kuli chiuzira ground kumene kuli chiuzira school. Kumene koko kuna ndithu mavuto angapo akunazona kuti zinatenga pafupifupi maola angapo kuti system imeneyo itheke makamaka potenga ndithu kuti amataka iyasa kuti anthu amene kupanga upalete system imeneyo kuti alowe imakanira ndithu komanso kuti ipereke information yokhuza ndi zachisankho ndi kuti system imeneyo zinakanika ndithu kuti zitheke mpaka zinachita kudikira ndithu kuti technician wa kabungwe limene la mekika ndi wachanika ndamene ndithu anapita kukaona kukonza zina ndi zina pamene ndithu zimatheka. Tinamvapo ndithu ma scenarios angapo amene amafotokoza kunazona kuti kunali ndithu mavuto angapo komano mwina overall ataona ma percentage amavuto amene mwina chifukwa chake commissioner kamulongera chifukwa chake ndamabwera ndithu ndi conclusion kunazona kuti zonse ndithu zayenda bwino ndimene zinakhalira pamenepo. Komabe pamene ndithu ankayesezera zoyesezera zimenezo zinaoneka zona kuti kunalinso kusamvana kumene kunamveka ndithu madera ena tikupeza kuti ambiri tinatsatira bwino kuti kaya kunali kumachinga kaya ndi kumangowa chimeneko anthu ndithu kunali kusamvana makankhani ya kayendesedwe ka kuvota kumeneko. Ndi tikupeza kuti mwina mavuto ngati amene abungwe limene la Malawi Electoral Commission awaona bwinobwino kuti kodi chisogolo chizakhala chotani maka ndithu pa tsiku la chisankho kuti kusazakhalenso mavuto ngati amenewo. Kuphatikiza pamenepo ndi kuti mavuto ngati amene tikufotokoza kwachiuzirawo tikupeza kuti amene abungwe la Malawi Electoral Commission awagwiragwira kuti pasazakhalenso mavuto ngati amenewo. Mwina muli ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tunazoti chipani cha DPP chikufotokoza kuti chinasogola pa zosatira za chisankho choyesezera chimene ndithu amachitchula pa Chingerezi kuti dry run chimene chinachitika pa 27 August 2025 kumene kuti kumadera amene anasankhidwa. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifikira mosavuta.